ngati mwina akutha kuona anthu mutha kuona kuti tikusonyeza kuti tapanga cover mu constituency 101 ma constituency mdziko lino alipo 229 ndiye zotsatira zimene tikuonetsani zizo osatsimikizika ndi za ma constituency 109 and 101 ndiye mwina tipite kuma numbers tiwerenge kusuntha ndi anthu aona kuti yayi munatipatsa pakaya inati zingati koma yamba kusuntha zikuende safe side we should be using the numbers ndiye ma numbers ndi amene akuonekera mati alipo 17 apanso akuonetsanso kuti ma candidate athu alipo 17 constituencies malo aphungu 101 Arthur Peter Mutharika muli ndi maso okuthwa mutha kuona from there 1,293,564 ndi mmene zilili pofika pano 4:04 lero September 18 yes kenako pali Arosa Chakwera okay tichulenso kuti ali ndi zipani iwowa Arthur Peter Mutharika ndi chipani cha DPP 1,193,564 votes yes tipite pa Arosa Chakwera achipani cha MC Malawi Congress Party yes amene wapeza 626,440,000 makamaka 628,440 yes chabwino amene ndi achipani cha MCP kenako tili ndi Adalitso Kabambe achipani cha UTM nditha kuona kuti ukuonanso kumeneko the numbers ndiye kuti Adalitso Kabambe achipani cha UTM 108,348 108,348 amene ndi Adalitso Kabambe achipani cha UTM mavoti amene apeza osatsimikizika pofika past 4 kuchokera madera 101 madera onse 229 madera aphungu makamaka chabwino musimu komano mwambamu tikaona zimene zikungosonyeza kuti mmene tayikiramo zikusonyeza mmene munthu apezera mavoti zikusonyeza mmene munthu apezera mavoti mmene tayikiramo ndiye kuti akutsogola pa zotsatira zosatsimikizika zimene tili nazo ku zodi yake ndi Arthur Peter Mutharika chipani cha DPP kenako Arosa Chakwera Adalitso Kabambe motsogozedwa ndi Joyce Banda achipani chimenechi cha PP iwowa ndithu ndang'anitsitsa pa Christina pali 40,850 votes tipite kwa atupere mulozi tichula onse ndithu onse paja alipo tichula onse kamanja komabe apa palipa kupanga atiye alipo ndithu akupanga atiye ndiye tikhala tikufotokozabe kuti yayi ngakhale iwo ayimika manja kuti yayi zotsatirazi zikuoneka kuti sizili mbali yanga ndiye ndatula pansi kapena ndatulukapo atupere mulozi kuchokera ku chipani cha UDF akuti bwanji kumeneko amenewa apeza 31,522 votes 27 makamaka 27 votes chabwino tibwerezenso imeneyo 31,527 votes ndipo akutsatizana ndi Akwame Bandawe iwowa Akwame Bandawe alinso ndi chipani pofika pano past 4 yes pali Athokozani Banda apikisana nawo pa chisankho chimenechi oyima pawokha apeza mavoti 8,471 8,471 yes ma results osatsimikizika zosatsimikizika kenako pali Akamuzu Chiwambo amene Petra Akamuzu Chiwambo achipani cha Petra apeza 6,653 rather I don't know what's happening iwo Dr. Michael Usi ndaji pani cha koja zake alibe mlandu tumangoti oza makamaka oja zake alibe mlandu ozamu apeza 6,220 votes 6,220 votes tipite kwa umwe akutsalizana nawo timagamba za phunziro mvula kuti yayi iwo sakupi azitaya kuti avomereza malingana ndi zotsatira zimene zabwera kale pakali pano kuti yayi ineyo ndayimika manja ndipo ndipeka ulemu kwa amene achite bwino pa chisankho chimenechi tikang'anitsitsa pa phunziro mvula ndiye kuti apeza 4,015 votes 4,015 votes iwo ndi phunziro mvula ndipo sakuyimira chipani china chilichonse abayima pawokha ngati mtsogoleri oyima payekha amene ndithu ndi phunziro
Mvula. Ndiye paliswa Frank Mwenefumbo amene wapeza mavoti 4014. 4014 a Frank Mwenefumbo. After Frank Mwenefumbo paliswa Cosmas Chipojola amene apeza 3385. amene oyima pa okha chimodzimodzinso Adiu Chilungu oyima pa okha apeza mavoti 3074. Ena ndi akondwa ndi Nankhumwa achipani cha PDP apeza mavoti 2654. Chabwino. Paliso a Smart Swira oyima pa okha apeza mavoti 907. Paliso a Mulward Tobias oyima pa okha apeza mavoti 798. Yes. Ndiya Jordan Sauti apeza mavoti 732. Kufikira pano ndachipani cha PCP yo ndithu apeza mavoti 732. Nde tikaonetsetsa onse atsogoleri kapena omwe akupikisana pa chisankho chimenechi pa mpando umenewo wa mtsogoleri ndiye kuti alipo 10 asanu ndi awiri 17. ngati imwe ndi ena adzipanga adzimika manja kuvomereza kuti sanachite bwino kapena kuti kupereka ulemu kwa anzawo, koma chachikulu nchakuti iwowa adapanga apiye kapena adapezeka pa ballot paper limene anthu akhala kugwiritsa ntchito poponya voti. So sizodabwitsa kuti tidzitchulabe onse olo ena adakhala kuti ayimika manja, ife onse ndithu tidzatchula chifukwa onsewa akupezeka pa ballot paper imene anthu tagwiritsa ntchito posankha atsogoleri, aphungu a nyumba ya malamulo komanso makhansala madera amene tidalembetsera aja. Ndiye kufikira pano tikutero kuti chidwi nchakuti kodi zotsatira zimenezi zili pati, zikubwera motani nanga tikapita ku maboma, chifukwa zotsatira zimatumizidwa madera atatu. Tinali ndi constituency Tale Center, tilinso ndi district Tale Center, ndipo zikachoka ku district zikumapita ku national Tale Center komwe ife tili kuno ku BICC mu mzinda wa Lilongwe. So zikumayenda ndithu madera angapo, komanso kumeneko kuli nthumwi zosiyanasiyana zazipani omwe amamira ngati oyima pa okha, komanso nthumwi za mabungwe omwe amaonetsa kuti achisankho chiyende bwino. Nde kunonso kumene tili kulinso akatswiri amene tikuzukuta nawo nkhani imeneyi kapena kuti chisankho chimenechi kuti kodi zotsatira zikhalenso motani. Christina ndimene taonera ndithu ndimakamba kuti onse atsogoleri omwe akupikisana pa chisankho chimenechi 17 10 asanu ndi awiri ndi amene zotsatira zake tikhale tikuwaonetsera kufikira tsiku limene bungwe la MEC lidzatifotokozere kuti ayi lero tikuwulutsa zotsatira zomaliza komanso zotsimikizika. Ife zathuzi zosatsimikizika zimene timapatsirazi ndi zochokera kwa atolankhani athu amene ali m'madera osiyanasiyana. Ndiye tikhale tikulowera kwa atolankhani athu kuti timve kuti m'madera mwawomo zinthu zikuyenda motani. Pali atolankhani athu ndithu osiyanasiyana m'madera osiyanasiyana, madera onse a dziko lino atolankhani athu alipo ndithu, ndipo ali pakalikiliki kufuna kupeza ndithu uthenga osiyanasiyana zimene zotsatira zachisankho zimenezi kuti kuwerengera kuyenda motani kapena paderapo pakuyenda motani. Ndipo osachedwa apa tikhale tikupita ndithu kwa atolankhani athu. Pali Christopher Sande ku Blantyre, kuli Vanani Nyirenda ku Mzimba, kuli Luka Beston kumene ku Tcholo. Ndiye onsewa ndithu tikhale tikuyankhula nawo osachedwa apa mzanga Frank. Umatero ndi kuti tili ndi atolankhani amene ali m'madera osiyanasiyana panopo akhala kutidikirira kuti kodi atipatsire zotsatira zimene atolera kumeneko. Tinali ku Chitipa osachedwa apa ndi zathu John Chihana amene wakwangula kumeneko. Amene ndithu wakwangula munakungwa akumbutsa amene akutionera kuti kumeneko zayenda motani. Just I don't know if you have that information. Kumene kuti anatsindika top 3 or top 2? Top 2 ndimangana amene amafotokoza ndithu John Chihana. Ine ndali interested ndi top 5 koma kwina anadzandisokoneza chifukwa nthawi inaka anadzambanso kupanga zakudera kenaka I think anatipatsira kale zina dzulo. Ndipo apo kunali kungokwangula kuti mama constituency onse madera aphungu asanu kunatsalira kumeneko kuli madera aphungu asanu okha basi. Pamene mu Lilongwe muli madera aphungu 19 mujitsanzo. Ndipo Lilongwe ndi wankulu kusiyana ndi maboma ena. So top 2 Christina ndikang'anitsitsa apa makamba kuti mtsogoleri wa chipani cha DPP iwo ndithu ndapita Mutharika kumeneko ku Chitipa ndiye kuti apeza 35,828 votes. 35,828
828 votes zotsatira zosatsimikizika koma zochokera kuti kuchitipa Chitipa ndipo zotsatira zimene nzaboma lonse la Chitipa kukwangula zonse ndithu akamaliza zawo zokumeneko azinyamule kumabweretsa kuti ku National Talent Center. Lazarus Chakwera achipani cha Malawi Congress kumeneko apeza 13,936 votes 13,936 votes kuchokera mboma limeneli la Chitipa. Nde timakamba kuti abungwe la meka kutero kuti makhanso atatu amaliza kale ntchito yawo zinthu zikubwera ndipo zosadabwitsa Christina kuti ena ziwatengere masiku ochuluka kuti mozinso kuchoka ku Nsanje kuti azafika kuno ku Lilongwe ndi mtundanso ndi mtunda utali kwambiri ande ndimafungofuna tipasane chithunzi kwa inu amene nkuteka zinakuphonyani zimene timayankhulana ndi John Chihana kuchokera ku Chitipa watipatsira zimenezi kuti kodi apeza motaninso kumeneko. Christina ndimafotokoza kuti tikhale ndi atolankhani wena amene ali m'maderamo kuti nawonso atipatsire zotsatira zawo zikuoneka kuti tikuyesayesa koma tikuyesayesa masanano sindikudziwa ngati wamverapo Christina kuti press briefing ina ya bungwe la MEC ibwere nthawi zanji chifukwa tangomva uthenga umene anatibweretsera nthawi ija umene timayembekezeranso komano wabwera masanano amati 2 o'clock ayamba mochedwerapo kwa lero ndikupaza kuti madzulo ano akhalenso akubwera chifukwa ngati zamba kubwera zinthu kunoko ndekuti akwena kuti azapatsa Malawi makutekiso yena okuzana ndimene zinthu zikuyendera zoona ndithu ndekuti apa tiyembekezere mwina madzulo koma sanafotokoze nthawi yeniyeni imene msonkhano wina wa atolankhani utachitikire komano sanafotokoze kuti kukhala msonkhano wa atolankhani angomaliza kuti pasano umene anali nawo amaliza ndi umenewo koma mmene anytime machitika ndi akuyeneranso kuti aziyapanga update kapena azitipatsira tsatane wa zimene zikuchitika m'madera anthu akuyembekezera zambiri kunjako ndesanga angokhala chete nde msonkhano wina ndithu tikuyembekezera kuti madzulowa kuchitika koma nthawi yeniyeni exact time nde sitikudziwa bwino kukamba za madandaulo amene anthu ali nawo kazipani kapena oyima pawokha mwina nkumati kodi madandaulo amenewa timamva nthawi zambiri kakhala ndi chisankho ngati dziko amabweretsanso ma press conferences kuti madera mwina muliso madafat to ma-officials a bungwe la MEC kuti tisapangire handle zinthuzi panopo. If you've got ma complaints please forward them to kulikulu ku bungwe la MEC pogwisa ntchito njira ziwiri zija email komanso kukapereka pamanja ndi madandaulo kwafotokoza office imene ya bungwe la MEC osati ayi neyo madandaulo ndithu ndili nawo komano ndiyuza ma platform ena awanga ndi Facebook aletsa ndithu kuti ayi mukatero ndikuti dandaulo lanulo silifika ku bungwe la MEC choyenera kuchita ndikupita ndithu kugwiritsa ntchito njira ziwiri zimene zaperekasi tili palaini tili ndi achina Christopher Sande komanso Vanani Nyirwenda. Christopher Sande ndekuti ameneyo ndikupazora ali mu mzindazinda wa Blantyre. Christopher Sande, yes, Blantyre. Vanani kumzimba. Timafuna kuti amenewa ndithu nthawi ikakhala kuti yati lola bwinobwino titamvanso kuti kodi zotsatira zimene asunga kumene kuzomalizira zikuyenda bwanji. Atolankhani athu ali chelo kufuna kuti atipatsire zimenezi komanso ndimakamba kuti zotsatira zimenezi panopo tikulandira zomaliza kukwangula kudera kumene atolankhani wanaliri osati zimene timachita ngati dzulo kuti tingokupatsira nkoni pang'ono chabe tikudikiranso kuti zina zitani kwa ntchito yowerengera ija siyamasewera Christine ine ndaziona pa ground yowerengera ija siyamasewera komanso the actual paperwork yoti mwawerengera ndi mwambene kulemba mafigures aja plus aliyense atsimikize kuti ayi ndi zomwe zidi candidate wangu peza ziti zimenezi ena maonetsa resistance kuti sindikukhulupirira yake ine candidate wanga amene amapangira
full crowd nthawi ya campaign izizo singatheke komano reality imampanga hambo kuti ya komano zimene zarani kuti so at the end of the day umayenera kuti ugwirizane nazo mpaka kutani kusayinira komanso mwina china chisankho chimenechi chachitika tingati chisankho chapatatu kuna chisankho cha mtsogoleri wa dziko chisankho cha phungu wa nyumba ya malamulo chisankhonso cha kansala ndiye ntchito ikuyeneranso kuti ikhalenso yochuluka sizingafanane mwina ndi chisankho cha 2020 2020 kumene chinali chisankho cha mtsogoleri wa dziko zinthu zinayenda ndi chuma changu kusiyana ndi panopa ntchito ikungoyenera kuti ichuluke ngakhale ntchito yachuluka komabe bungwe la MEC likuyenera kuti litani lituluse zotsatira mu nthawi yake motsatira malamulo ka ntchito yachuluka kasina chuluke komabe masiku amene malamulo anakhazikitsa kuti mwina zotsatira za mtsogoleri wa dziko zituluke zikuyenera kuti zituluke mu nthawi imeneyi kaya ndi zotsatira za phungu wa nyumba ya malamulo zikuyeneranso zituluke mu nthawi imeneyi chimodzimodzinso zotsatira za makansala zikuyeneranso kuti zitero ndiye tinayindika tswiri apa awanda funkuchi anafotokoza kuti ofunika machawi inde mukugwiritsa ntchito ndondomeko ziwiri komabe ofunika machawi kuti Malawi akhale ndi zotsatirazo apeze zotsatira nkhani yonena kuti anthu sakumasuka kwenikweni kumbali ya mayendedwe awo kuti abwerere ku ntchito ngakhale ma business awo nkhani inanso imakhala ngati imene kuti tsopano ngati imene yakumvera mwina zotsatira zotsimikizika mwina kandidwe wawo sakuchita bwino amakhala anthu amanyazi ena akakhala kandidwe wawo amba kutsogola malingana ndi zotsatira zotsimikizika amayamba kusangalala komano mosakomeranso anthu ena ndi nthawi imene anthu imene akuti tikhale abata ndi mtendere chifukwa tikupanga emphasize tikutsindika kuti izizo ndi zimene zangobwera ngati chithunzithunzi chabe komano the actual picture ipangidwa paint ndi Malawi Electoral Commission mwina uthenga umene umafunikabe tizipangaso tiziutsindika